Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Техника та тирпейлӗхе юратать. Ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗсем тимӗр утсене хӗл каҫма лартаҫҫӗ. Кӗрхи каникулсем Чӑваш Енре. Донецк халӑх республикинчи ачасем 100 000 тӗрӗ юрӑллӑ республикӑра канаҫҫӗ. Кирек мӗнле инкекре те пулӑшма васкать. Александр Сотников полици лейтенанчӗ халӑх участковӑйӗ сасӑлава хутшӑнать. Чӑваш Ен тӗп хулинчи Сад микрорайонти пӗлӳ ҫурчӗ хута каяссине кунта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, шкула ҫулталӑк вӗҫлениччен хута яма палӑртаҫҫӗ. Объектра ӗҫсем мӗнле пынине Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Унпа пӗрлех вӗренӳ учрежденине ашшӗпе амӑшсем, шкул ачисем, кукашшӗсемпе асламӑшӗсем кӗрсе курчӗҫ. Объектра халӗ тавралӑха хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ, асфальт сараҫҫӗ, тротуарсем йӗркелеҫҫӗ, бордюрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Шупашкарти тӗп юсав управленийӗн ертӳҫи Павел Леонтьев палӑртнӑ тӑрӑх, шкулта ӗҫсен 80 процентне пурнӑҫланӑ. Унта халӗ 250 ҫын тата 20 техника ӗҫлет. Микрорайонта пурӑнакансем вара хальлӗхе Шупашкарти ытти шкула пӗлӳ илме ҫӳреҫҫӗ. Халь северо-западныйне ҫӳреҫҫӗ ачасем кунтан Садовӑйӗнчен. Это школьный автобуспа. Тепӗр чух школьный автобус ванса ларать, и шкула каяймаҫҫӗ вӗсем ҫав кун. Вообще каяймаҫҫӗ, вӗренмеҫҫӗ. Вӑл япӑх, конечно, вӑл. Вот, кӗтетпӗр. Питӗ савӑнса эпир ку шкула уҫнӑшӑн ачасем те савӑнаҫҫӗ. Ҫапла, пӗлӳ ҫурчӗ хута кайсан пурте савӑнмалла. Таисия пӗрремӗш класа ҫак шкула каясса шанса кӗтсе пурӑннӑ Светлана кукамӑшӗ. Халӗ хӗр пӗрчи иккӗмӗшне ҫул такӑрлатать. Анчах та тӑван микрорайонти шкулта халӗ те шӑнкӑрав сасси янӑрамасть. Пӑхса ҫӳрерӗмӗр кунта-ха ӗнтӗ. Но пурне те веҫ строить туса пӗтермен, конечно. Эпир пӗлместпӗр ӑна. Халь калаҫҫӗ ӗнтӗ декабрь Новый год хыҫҫӑн тесе. Ну, не знаю ӗнтӗ, эпир кӗтетпӗр. Или тепӗр, тепӗр сентябрьччен кӗтмелле пулать пирӗн каллех ӑна пӗлместпӗр ӗнтӗ эпир. Шкулта ӑшӑ пур, шыв кӗртнӗ, пӑрӑхсене вырнаҫтарнӑ. Видеосӑнав хатӗр. Кунта хатӗр-хӗтӗр турттараҫҫӗ. Спорт объекчӗсенче ӗҫсен 90 процентне вӗҫленӗ. Пӳлӗм хыҫҫӑн пӳлӗм хута яраҫҫӗ объектра ӗҫлекенсем. Шкул уҫни пирӗншӗн чи пысӑк Ҫӗнӗ ҫул парни пулӗ, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Шӑпа тени кашнин расна. Шел те, хӑшӗсем тӗрлӗ лару-тӑрӑва пула сывлӑх енчен хавшак пулса юлаҫҫӗ. Ҫут тӗнчене хӑйсен куҫӗпе курма пултараймаҫҫӗ. Пур-пӗрех вара алӑ усса лармаҫҫӗ, халӑхпа пӗрле ыттисенчен юлмасӑр ырӑ ӗҫ тума тӑрӑшаҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ самантра кӑна мар, йывӑрлӑхра та пӗрле. Чӑваш Енри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗ ятарлӑ ҫар операцийӗнче хутшӑнакансене пулӑшать. Сӑмахран, Шупашкарта пурӑнакансем ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем валли курӑнмалла мар тӑвакан сетка ҫыхаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл ҫапӑҫу хирӗнче ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пулӑшать. Алпа пӗрле манӑн чун ӗҫлет, тет Александр Исаков. Унӑн ҫывӑх тӑванӗсен ачи ҫӗршыва ултӑ ҫул ытла хураллать. Александр куҫӗ курмасть тесе алӑ усса лармасть. Кунта пурте ӗҫлекенсем тӑрӑшуллӑ, хӑйсен ӗҫне питӗ тӑрӑшса тӑваҫҫӗ. Курмастпӑр эпир. Только на ощущение пире. Калаҫ хӗрсем, акӑна кунта ҫыхмалла тесе хӑшӗ-пӗри пырса куракансем ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Курӑнмалла мар тӑвакан сетка ҫыхасси ҫӑмӑл ӗҫ тесе калаймӑн. Малтанах сетка ҫине ҫыхса хумалли пӗчӗк хатӗрсем тӑваҫҫӗ. Республикӑри куҫ курманнисен пӗрлешӗвӗнче тӑракансем ӑна лӗпӗш теҫҫӗ. Вӗсене сетка ҫине ҫыхса хураҫҫӗ. Хатӗр хӳтлӗх каррисене вара ятарлӑ ҫар операцийӗнчи паттӑрсем патне ӑсатаҫҫӗ. Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӗтме пӗлекен пулсан кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫакна ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансен, салтаксен ҫывӑх ҫыннисем те ӑнланаҫҫӗ. Салтаксене тӗрев кӳме, кил-ҫуртра ӑшӑлӑхпа лӑпкӑлӑх йӗркелеме вӗсене Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ыркӑмӑллӑх фончӗ пуҫарнӑ «Кӗтме пӗлни ӑсталӑх» проект та пулӑшать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче «Кӗт мана» иммерсивлӑ программӑн премьери иртрӗ. В соответствии с указом мобилизации вы обязаны явиться в военный комиссариат октября. Сегодня? Себе иметь военный билет, паспорт, СНИЛС, личные вещи. Максим, нет. Нет, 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 нет! Пӗр хут татки пурнӑҫ йӗркине те, палӑртса хунӑ ӗмӗтсене те хуҫать. Тӑван ҫӗршыв чӗнет, пулӑшу ыйтать. Апла каялла утӑм тума та, айккинче пытанса юлма та юрамасть. Сцена ҫинче кӑтартакан спектакле йӗркелеме Денис Андронов режиссера Константин Симоновӑн фильмӗ хавхалантарнӑ. Вӑл Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи тӗрлӗ йывӑрлӑхпа тата чӑрмавпа тӗрӗсленӗ юрату ҫинчен. Ятарлӑ ҫар операцийӗпе ҫыхӑннӑ пулӑмсене кӗртни спектакле хальхи пурнӑҫпа ҫыхӑнтарать. Маларах эпир пуҫтарӑннӑччӗ, репетицисене пӑхнӑччӗ. Чӑнах та килнӗ амӑшӗсем, мӑшӑрӗсем хӑйсен туйӑмӗсене каласа пачӗҫ. Ҫакӑн пек мероприятисем вӗсем кирлӗ, вӗсем хӗрарӑмсене пулӑшса пыраҫҫӗ, вӗсене вӑй-хал параҫ темелле пуль ӗнтӗ. Хӑйсемпе пӗр пек шухӑшлакан ҫынсемпе пӗрле хутшӑнса калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗрлӗ мероприятисем чӑнах та кирлӗ. Эпир вӗсене тата малашне те ирттерӗпӗр. Хӗрарӑм кӗтме пӗлнинчен салтак хӑйне ҫапӑҫу хирӗнче мӗнле туясси те нумай килет. Ҫакна «Кӗт мана» иммерсивлӑ программа та ҫирӗплетет. Зала пуҫтарнӑ кашни ҫынна хумхантарчӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Паллах, спектакльте халӗ ҫара кайнӑ арҫынна кӗтекен хӗрарӑмсен пурнӑҫӗ пирки каласа кӑтартрӗҫ. Ку спектакль зала пухӑннӑ ҫынсене пурне те пӗр ҫемьене пӗрлештерет темелле. Иммерсивлӑ программӑна кӗтме пӗлни ӑсталӑх, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ҫемйисенчи хӗрарӑмсене пӑшӑрханупа йывӑрлӑха сирсе ярас тӗллевпе хавхалантарасси проектпа килӗшӳллӗн лартнӑ. Ӑна сцена ҫине кӑларма Президент гранчӗсен фончӗ те, Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви те пулӑшнӑ. Эпир чӑнах та пирӗн ҫывӑх ҫынсене, пирӗн мӑшӑрсене кӗтетпӗр, шанатпӑр, чун-чӗререн юрататпӑр. Ҫавӑнпа та ку спектакльне пӑхнӑ чухне хамӑн та йӗрес килчӗ, куҫҫуль тӑкрӑм. Пирӗн ҫывӑх ҫынсем ҫӗнтерӗве туптаса каялла ырӑ, сывӑх каялла таврӑнасса шанатпӑр. Арҫын куҫҫулӗ сайра хутра ҫеҫ юхса тухать. Ҫак спектакль пынӑ вӑхӑтра ҫирӗп чунлӑ, вӑйпитти арсем тӑвар тутиллӗ куҫҫуль тумламӗсене кӑларчӗҫ. Иммерсивлӑ программӑна регионӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче те курма май пулӗ. Ӑна Пукане театрӗн артисчӗсем чӳк уйӑхӗнче 17 хут лартма палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен тӑванӗсемпе тӗл пулнӑ май спектакле анлӑлатӗҫ, пурнӑҫра пулса иртнӗ самантсенчи чуна ҫӗҫентерекен йӗркесемпе пуянлатӗҫ. Юлия Адюкова, Анна Сентовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кӗркуннехи каникулсем Чӑваш Енре. Сӑмах Донецк Халӑх Республикинчи шкул ачисем пирки пырать. Вӗсем шӑпах «Березка» сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьте канаҫҫӗ. Республикӑра ирттернӗ каникул мӗнпе асра юлӗ-ха? Донбасс ҫамрӑкӗсем Чӑваш Ене тепре килме палӑртаҫҫӗ-и? Хуравӗсем черетлӗ сюжетра. Мне здесь очень нравится. Мне здесь нравится воздух в первую очередь. Здесь я очень много чего узнала об этой культуре. Вот вообще чуваши для меня это открытие. Отдельное открытие – это что-то с чем-то. Во-первых, язык. Я правда никогда не знала, что вот у республик России разные языки. Артур Третьяков Раҫҫейре пӗрремӗш хут. Пирӗн ҫӗршывра пурте вырӑсла калаҫаҫҫӗ тесе шутланӑ вӑл. Чӑваш Енӗн хӑйӗн культури, хӑйӗн чӗлхи пулни ӑна тӗлӗнтернӗ те, тыткӑнланӑ та. Шупашкарти кӳлемӗш те ачан чӗрине вырнаҫнӑ. Аслӑ Атӑл та Артуршӑн тинӗс евӗрех. Унта шыва кӗме ӗмӗтленет яш. Вот даже сейчас дует ветер и пахнет морем. У нас такого нет. Вообще нет. Мне здесь понравилось то, что я приехал сюда, а здесь снег. Чӑваш Енре юпа уйӑхӗнчех юр выртни Артуршӑн асамлӑх пекех туйӑнать. Донецкра юр нарӑс уйӑхӗнче кӑна ҫума пултарать. Ҫӗнӗ ҫула та юрсӑрах пӗрре мар кӗтсе илнӗ ҫамрӑк. Ҫавӑнпа Чӑваш Ене вӑл тӗлӗнмелле ҫӗршывпа танлаштарать. Ну, тут очень добрые люди. Мне очень нравится местность, много красивых мест. Донецкра пурӑнакан Вероника Борисенко та Чӑваш Енре пӗрремӗш хут. Республика ӑна та ҫутҫанталӑк илемӗпе тыткӑнлать. Лагерьте лӑпкӑ, урамра час-часах уҫӑлса ҫӳренине палӑртать хӗрача. Хӑйсем патӗнче ҫавнашкал ирӗклӗх ҫук. Шкулсенче те уроксене инҫет мелӗпе ирттереҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑха мала кӑлараҫҫӗ унта. Ачасем лагерьте икӗ эрне канӗҫ. Кашни кун кунта тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Сӑмахран, экскурсисем йӗркелеҫҫӗ. Ҫапла майпа ачасем Чӑваш Енпе паллашаҫҫӗ. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Уйсем пушаннӑпа пӗрех кӗрхи ӗҫсем хыҫра. Халӗ ҫӗр ӗҫченӗн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри тухӑҫ туса илме май паракан техникӑна тӗрӗс упраса хӗл каҫарасси. Ҫак тӗлӗшпе республикӑра ятарлӑ конкурс та иртет. Чӑваш Республикинчи патшалӑх технадзор инспекцийӗн ертӳҫи Владимир Дмитриев Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи чи лайӑх ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Кунта ларакан кашни комбайн кӗрхи вӑхӑтра ҫӗр-ҫӗр гектар ҫинче тӗш тырӑ ҫапса илнӗ. Халӗ вара вӗсем пурте канура. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тавӑшкасси ялӗнчи ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗн техники салтаксем пӗр ретре тӑнӑ пек лараҫҫӗ. Ятарлӑ управӑшра хӗл каҫакансем те пур. Ҫитес ҫул та пӗр кӑлтӑксӑр ӗҫлеччӗр тесе вӗсене ятарлӑ йӗркене пӑхӑнса вырнаҫтарнӑ. Техникӑна пӑхса тӑракансенчен пӗри Игорь Кириллов тимӗр утсемпе ачаранах туслӑ пулнине пӗлтерет. Ҫавӑнпах паян вӑл ҫак тытӑмра ӗҫлет. Эп кунта 3 ҫул ӗҫлеп, ҫак техника упрантӑр тесе эпир ураписене сӑрлапӑр ӗнтӗ. Да, ҫавсем пур. Каран сӑрлапӑр леш хӑрнӑ япаласене. Ятарлӑ хатӗрсем ҫине техникисене лартапӑр, чтобы ураписене так нагрузка хывма сӑрлапӑр, чтобы хӗвелпе ҫисе ан ятӑр. Мана кунта ӗҫлеме килӗшет. Чӑнахах та ӗҫ питӗ лайӑх. Ҫуркунне акан, кӗркунне пуҫтарать. Хамӑн ӗҫлени курӑнать. Ӗҫлеппӗр, тӑрӑшапӑр, техникисене упрапӑр. Тӑрӑшса вӑй хума кунта пур май та пур. Ҫӗнӗ йышши техника нумайлансах пырать. Ӗҫ вырӑнӗ те кӑмӑллӑ. Руль умне ларас умӗн кашниех медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Кунтах ҫӑвӑнмалли пӳлӗм те вырнаҫтарнӑ. Шӑпах ҫак енсене те шута илеҫҫӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртнӑ чух. Ахальтен мар ӗнтӗ Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи ял хуҫалӑхӗсем хушшинче Тавӑшкассинчи пӗрлешӳ мала тухнӑ. Ҫак техникӑна управа лартас ӗҫпе ҫыхӑннӑ конкурса эпир кашни ҫул ирттеретпӗр. Вӑл питӗ кирлӗ япала. Халь пирӗн кашни муниципальный округрах ҫак ӗҫсем пулса иртрӗҫ. Унта малтисене палӑртрӗҫ. Ҫак лайӑххисенчен чи лайӑххине республикӑра палӑртса, паллах, вӑл илет ҫак уявра ятарлӑ награда. Ҫак положенипе ӗнтӗ палӑртнӑ наградӑсене. Ҫӗр ӗҫченӗсене патшалӑх та аталанма майсем туса парать. Сӑмахран, тимӗр утсем туянсан хакӑн 40 процентне саплаштарать. Юлашки 3-4 ҫулта хуҫалӑхсен машинӑпа трактор паркӗ чылай ҫӗнелчӗ. Пирӗн ял хуҫалӑхсем нумай кунта Цивильскран та. Вот кӑҫал пирӗн халь кунта пӗтӗмӗшлесен ҫак ноябрь уйӑхчен илнӗ уже 37 прицепной и самоходная техника тепӗр илнӗ. Вӗсене уже субсиди илнӗ ҫавсем, ҫав хуҫалӑхсем. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тавӑшкасси ялӗнчи ял хуҫалӑх пӗрлешӗвӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче. Ӑна курса пурте аталанма тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑнах та пирӗн ӗҫ питӗ кӑсӑклӑ, питӗ курӑмлӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен районта пирӗн чӑнах та техника нумай. Шел пулин те хуҫалӑхсем ӗлӗкхи СХПКсем чакса пыраҫ, но ун вырӑнне ОООсем ӳссе пыраҫ, фермерский хуҫалӑхсем ӳссе пыраҫ. Техникӑсем пирӗн районта 1119 единица хальхи вӑхӑтра. Ял хуҫалӑхӗнче вӑйлӑ та хӑватлӑ техникӑсӑр ӗҫе пурнӑҫлама ҫук тесен те йӑнӑш мар. Унӑн юсавлӑхӗ тӗрӗс упранинчен те килет. Ҫакна ҫӗр ӗҫченӗ аван пӗлет. Анастасия Сидорова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Енре кӗперсене юсаҫҫӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗ пулӑшнипе 2023-2024 ҫулсенче 7 объект ҫӗнелет. Ҫак ӗҫсем пӗтӗмӗшле 550 метра тӑсӑлакан ҫула пырса тивеҫҫӗ. Малашне хӑш тӑрӑхсене ҫитме ҫӑмӑлрах та хӑрушсӑртарах пулӗ. Хуравне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Шетмӗ юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпер Трак ен историне 1995 ҫултах кӗрсе юлнӑ. Вӑл пулӑшнипе Шупашкар-Сурски ҫулпа пин-пин машина кирлӗ ҫӗре ҫитме пултарнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вӑл йӗркерен тухнӑ. Ҫавӑнпа та юсав тума тивнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тытӑннӑ. Малтанах объекта икӗ тапхӑра уйӑрса. Ҫуррине кӑҫал, тепӗр пайне вара ҫитес ҫул юсасшӑн пулнӑ. Федераци хыснинчен хушма укҫа уйӑрни палӑртнине маларах пӗр ҫултах туса пӗтерме май панӑ. Строительсем кӗпер-тавра тытса тухнӑ картана улӑштарнӑ, унӑн никӗсне ҫирӗплетнӗ, ҫӗнӗрен асфальт сарнӑ. Халӗ транспорт пӗр чӑрмавсӑрах иртсе ҫӳрет. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Аниш ҫулӑн 122 ҫухрӑмӗпе куллен иртсе ҫӳрекен водительсем те кӗпер юсаса парасса чылай кӗтнӗ. 1978 ҫулта ҫӗкленӗ сооружени юрӑхсӑра тухнӑ пулнӑ. Гидроизоляци те, асфальт та йӗркене тивӗҫтермен. Хальхи вӑхӑтра бетон сарма хатӗрленеҫҫӗ. Ӗҫсем кӗпер ҫинче те, ун айӗнче те иртеҫҫӗ. тӑваҫҫӗ. 2024 ҫул тӗлне объекта пӗтӗмпех туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗ пулӑшнипе Улатӑр тӑрӑхӗнчи Сӑр юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпере те ҫӗнетеҫҫӗ. 388 метра тӑсӑлакан сооружение авариллӗ тесе йышӑннӑ. Килӗшӳ тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫӗнче ӑна туса пӗтермелле. Шӑтӑклӑ-путӑклӑ ҫулӗ начар тӑраҫҫӗ, ҫӳреме питӗ япӑхраҫҫӗ. Халь ӗнтӗ ҫак ҫулпа ҫӳрекенсем чарӑнса тӑмастпӑр питӗ. Сирӗн движени питӗ лайӑх. Вот. Пӗр-пӗрне кансӗрлеместпӗр. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсакан виҫӗ кӗпере кӑҫал туса пӗтермелле пулсан тепӗр тӑваттӑшне вара ҫитес ҫул вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Мария Шагарова, Борис Андреев, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Хӑйсен ӗҫне тӗплӗн те яваплӑ тусан халӑх та кӑмӑллать. Вӑл е ку енпе тӑрӑшса вӑй хуракансене палӑртма Раҫҫей шайӗнче конкурссем ирттереҫҫӗ, ыйтӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Чи лайӑх ӗҫченсене ҫынсем суйлаҫҫӗ. Халӗ халӑх участковӑйӗ конкурсӑн юлашки тапхӑрӗ пырать. Халӑх участковӑйӗ конкурсӑн финалӗ чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланнӑ. Чӑваш Енрен ӑмӑртӑвӑн юлашки тапхӑрне Александр Сотников полици лейтенанчӗ тухрӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнче пурӑнакансем участковӑй хӑйӗн ӗҫ вӑхӑтне пӑхса тӑмасӑрах кирек мӗнле инкекре те пулӑшма васканине, хуть те хӑш ыйтӑва та татса пама тӑрӑшнине пӗлсех тӑраҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ӑна тавралӑха пӗлни, халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пултарни пулӑшса пырать. Республика ҫыннисем уншӑн сасӑлама «Комсомолки» социаллӑ тетелте пултараҫҫӗ. Шӑпах унта конкурсра хутшӑнакансем ҫинчен пӗлме май пур. Сумлӑ ятшӑн тупӑшма кашни участковӑй хӑйӗн ҫинчен пӗлтерекен видеоролик тӑратнӑ. Сасӑлакансем вӗсем тунӑ ӗҫсен хисепӗпе те паллашма пултараҫҫӗ. Сасӑлав чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗччен пырать. Пӗтӗмлетӳпе ҫынсен шанӑҫӗн индексне регионти халӑх хисепне шута илсе палӑртӗҫ. Чи пысӑк кӑтартуллӑ виҫӗ участковӑя Мускав хулинче чыслӗҫ. Участокри уполномоченнӑйсен службин 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявра саламлӗҫ. Нумай сасӑ пухнӑскер вара 2023 ҫулхи халӑх участковӑйӗ ята тивӗҫӗ. Тӑван тӑрӑха вӗр-ҫӗнӗ УАЗ машинӑпа таврӑнӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен цифра пӗлӗвӗн шайӗпе ҫӗршывра улттӑмӗш вырӑнта. Пирӗнтен малта Архангельск, Аҫтӑрхан, Воронеж, Пенза, Смоленск облаҫӗсем. Цифра пӗлӗвӗн индексӗ Чӑваш Республикинче улттӑ тулли те 8,17 ҫӗрмӗшпе танлашать. 21-мӗш ӗмӗрте кашниех тенӗ пек кӗсье телефонӗпе усӑ курма пӗлет. Ҫынсем интернет уҫлӑхӗнче, тӗрлӗ тетелте кунне сахалран та 6 сехет ытла лараҫҫӗ. Ҫӗршывра пулса иртекен хыпарсене пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ вӑхӑтпа пӗр тан утса пыма тата ултавҫӑсенчен сыхланма та пулӑшать. Чӑваш Енре пурӑнакансем вара цифра пӗлӗвӗнче лайӑх аталанни индекс хисепӗ Раҫҫейринчен ҫурпала яхӑн пысӑкраххи те ҫирӗплетрӗ. Ӑна цифра диктантне пӗтӗмлетнипе шутлаҫҫӗ. Вӑл ҫӗршывра авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗччен онлайн мелпе иртрӗ. Унта хутшӑнакансем интернетпа мӗн чул тата мӗн тӗллевпе усӑ курнине хуравланӑ. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ хатӗрсемпе еплерех ӗҫлеме пӗлни те диктантра пулнӑ. Тӗрӗслеври лайӑх кӑтарту республикӑра цифра аталанӑвӗн пӗрлешӗвӗсем ӗҫлени, семинарсем иртни, вӗрентсе калакан хыпарсене вӑхӑтра халӑх патне илсе ҫитерни те витӗм кӳрет. Кунсӑр пуҫне медиапа массӑллӑ информаци хатӗрӗсем пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем цифра пурнӑҫӗн ҫӗнӗлӗхӗсене ҫутатаҫҫӗ те. Тӗрлӗ тытӑма цифра хатӗрӗсем кӗртессине Чӑваш Ен малалла та анлӑлатса пыма палӑртать. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей пӗрлештерет искусство каҫӗ акци кӑҫал шӑпах ҫак ятпа чӳк уйӑхӗн 10-мӗшӗнче иртет. Ӑна Раҫҫейре 10-мӗш хут йӗркелеҫҫӗ. Культура ҫурчӗсем, вулавӑшсем, музейсемпе театрсем каҫченех пыракан кӑсӑклӑ мероприятисем хатӗрлеҫҫӗ. Тӗп хуламӑрти библиотекӑсем вара ҫак акцие маларах хутшӑнчӗҫ. Маяковский ячӗллӗ тӗп вулавӑшра пирӗн ӗҫтеш Анастасия Сидорова ҫитсе килчӗ. Шупашкарти Владимир Маяковский ячӗллӗ тӗп библиотека паян шӑпӑрлансемпе пуян пулчӗ. Вырӑс, чӑваш халӑх тумӗсене тӑхӑннӑ хӗр пӗрчисемпе каччӑсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тух! Все девочки танцуют у нас, как Настя. Смотрим на Настю. Унта кунӗпех тӗрлӗ йышши ӗҫ-пуҫ иртет. Вулавӑш каҫченех ӗҫлет. Искусство каҫӗ акци пурне те пӗрлештерет. Ҫак акци пирӗн каждый ҫулах уже вуннӑмӗш хут иртет. Хула администраци пулӑшнипе иртсе пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн вулакансем те, пӗчӗккисем те, аслисем те пӗлсех тӑраҫҫӗ, кӗтсех тӑраҫҫӗ. И паянхи кун вӗсем ирех уже ҫакӑнта килсе мӗн иртнине пӗлсе тӑнипе савӑнса тӑраҫҫӗ. Ачасем ку уяв пӗлтерӗшне хальлӗхе ӑнлансах каймаҫҫӗ пулин те хӑйсен пултарулӑхӗпе туллин паллаштараҫҫӗ, кӑмӑлпах юрлаҫҫӗ. Ачасем яланах уявсене питӗ хаваспа кӗтеҫҫӗ. Эпир вӗсене хатӗрлетпӗр, юрӑсем юрлама вӗрентетпӗр, ташӑ ташлатпӑр. Хитре сӑвӑсем калама вӗренеҫҫӗ, артистсем пек хӑйсене тытма вӗренеҫҫӗ. Ҫавӑн пек мероприятисем вӗсене хӑюллӑрах, пултаруллӑрах пулма пулӑшаҫҫӗ. Искусство каҫӗ акци шайӗнчи ӗҫ-пуҫа кӑҫал Раҫҫейре Халӑх пӗрлӗхӗн кунне халалласа ирттереҫҫӗ. Владимир Маяковский ячӗллӗ тӗп вулавӑшра кӑнтӑрла ачасем пулчӗҫ пулсан, каҫхине хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем аслӑрах ӳсӗмри ҫынсем валли концерт лартса парӗҫ. Анастасия Сидорова, Бахтияр Вилеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.